ansam nou travay. Papa pare, nou dir pou enn meyer lavenir. Pare, ala nou vini. Pare, metro pe roule. Pare, kouma enn sel lepep. Papa pare, mo dir pou enn meyer lavenir. Saler minimem, sa nou ti promet, sa finn realize pou bann travayer. Parol done, sa parol sakre, nou finn met sourir dan lavi malere. Pare, ala nou vini. Pare, ansam tou posib. Pare, ansam nou travay. Papa pare, nou dir pou enn meyer lavenir. Pare, ala nou vini. Pare, metro pe roule. Pare, kouma enn sel lepep. Papa pare. Dokter Jagutpal, Dokter Ismail Rawoo, pou reprezant zot, pou reprezant zot lavwa dan parlman. Se nou ki pou reprezant zot lavwa. Se nou ki pou reprezant zot lavwa e se nou ki pou amenn zot viktwar. Se zot ki pou amenn nou viktwar. E sirtou, mo ena pou remersie Lonorab Pravind Kumar Jugnauth. Se li ki fer nou konfians, li fer nou trwa konfians. Ki fer li fer nou trwa konfians? Li fer nou trwa konfians pou met nou isi, dan sa sirkonskripsion la. Parski nou trwa dimoun dan landrwa. Demin, tou bann dimoun ki prezan la, zot zanfan ena sans. Nou trwa, nou pa fami, nou pa fami avek Premie Minis. Nou pena okenn relasion, okenn lien, me nou, li finn konn linportans nou travay ki nou finn fer. Setadir, li kone ki bon travay nou finn fer. Al dan zot bases, nou pa desann dan zot bases, nou pa desann mem nivo ki zot, parski nou, nou bann dimoun sivilize. Se sa ki inportan. Nou bann dimoun sivilize ek nou pa rod seki bann la pe rode. Parski nou, nou kone, se zot ki bizin transmet sa mesaz la, se zot ki pou avoy sa mesaz la, se zot ki kone ki bilan pozitif ena. Komie bilan pozitif nou finn ena? Kouma zot kone saler minimem avan komie ti ete? Komie bilan pozitif nou Premie Minis finn fer? Saler minimem, bann dimoun ti pe travay dan lekol, komie ti pe gagne? 1500 roupi ti pe gagne. Nou Premie Minis finn fer saler minimem vinn 9000 roupi. Zot bizin pran kont, nou, nou pa gard kas dan kof lot kote. Nou partaz lapopilasion. Nou get tou dimoun ki prezan. Nou get tou kominote. Nou get tou dimoun. Somaz o nivo le pli ba. Depi 20 an pa ti osi ba. Me ena ankor pou fer. Ek li pou fer li. Li'nn fer sa an 3 an. Si an 3 an, 2 an edmi, 3 an, li kapav fer otan, imazinn nou mintnan an 5 an, komie kiksoz li pou fer. C'est un homme de parole. Ek li'nn pran avek li bann dimoun ki pou tenir zot parol e ki pou travay pou li. Li pa'nn ezite pou sakrifie 25 kamarad, parski li inportan pou li ki ena enn sanzman, ki ena enn lekip zenn ki fer le travay ki lapopilasion pe demande. Kan ou travay, li ariv enn ler ki ou pa kapav get pou ou. Ou pou bizin get seki pa'nn reysi kouma ou. Ou pou bizin get fitir, ou pou bizin get lavenir. Enn rezon prinsipal ki nou touletrwa la, parski nou touletrwa sorti dan mem sitiasion. Nou touletrwa pe viv mem sitiasion. Nou touletrwa, nou deza ena enn karyer. Nou touletrwa, nou deza travay plis ki vintenn dane. Se nou ti kapav bien kontigne laprofesion ki nou pe exerse. Ansam nou travay, papa pare, nou dir pou enn meyer lavenir. Pare, ala nou vini. Pare, metro pe roule. Pare, kouma enn sel lepep. Papa pare, mo dir pou enn meyer lavenir. Saler minimem, sa nou ti promet, sa finn realize pou bann travayer.